el bolsillo. Para darte cuenta te digo, no hay que ser muy pillo. Devolver la bolsa, devolver la bolsa, devolver el grito. Jonathan, ya le hicieron fuego. Ah, ya. Nos comimos una vaca cruda y nos rascamos el poto. ¿Qué puedes hacer si las dos tablas que... Si le echáis mezquina. Niños de la liga, weón. Escúchame. Tú que has desconocido nuestro ayer. Confort. Que no mantiene, esa weá no mantiene el juego. ¿Qué cosa? La weá la corteza. Toma. ¿Qué le echó? Vende. Ah, en Puma. Va a fumar. Esto, vende la... Que con papel no, tiene que ser otra weá. No, con papel no quiero.